الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahil ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna 'ala Allah, bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-malikul ghaffur, wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad sayyidir rusul. Amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang diberkati lagi dirahmati. Amin. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaan. Allahumma rabbana zidna ilma. Ya Allah, tambahkanlah ilmu kepada kami. Warzuqnal fahma, kurniakanlah kefahaman ilmu kepada kami. Wa waffiqna lil amal, dan berilah taufik kepada kami ya Allah untuk kami mengamalkannya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah, apa kabar semuanya tuan-tuan? Baik, alhamdulillah, masyaallah. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan pagi hari yang mulia ini. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita semua umur yang panjang. Alhamdulillah, Allah masih mengurniakan kepada kita kesehatan tubuh badan. Dan yang utamanya alhamdulillah, pagi hari yang mulia ini alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memudahkan langkah kita untuk datang ke rumah Allah, ke masjid yang mulia ini, untuk sama-sama kita melaksanakan salat subuh secara berjamaah seperti yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan ibadah salat yang kita kerjakan, wirid yang kita baca, doa yang kita munajatkan, majlis ilmu, infak sedekah yang kita buat, semua amal-amal kita mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan menjadi asbab Allah Subhanahu wa taala berkati kehidupan kita. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala seperti mana hari ini masih menjumpakan kita dengan bulan Sya'ban, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah jumpakan kita dengan Ramadan tahun ini dan Ramadan tahun-tahun yang akan datang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang berbahagia, yang kami muliakan, tuan pengurusi masjid, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Bukhari. Seterusnya muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah solat subuh yang juga kami hormati, dan mudah-mudahan kita semua insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan daripada Allah. Pagi hari ini kita berada di hari yang kelima atau keenam daripada bulan Sya'ban. Kelima, keenam? Kelima daripada bulan Sya'ban. Mana yang lebih kurang dalam 24-25 hari lagi, insyaallah kita akan berjumpa dengan bulan Ramadan Al-Mubarak.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita di bulan Sya'ban, Allah berkati kita di bulan Ramadan, dan Allah beri kekuatan kepada kita di bulan-bulan mulia seperti Sya'ban. Di bulan mulia apatah lagi seperti bulan Ramadan, kita berdoa kepada Allah agar Allah memberi kekuatan, memberi hidayah dan taufik kepada kita untuk kita dapat menggunakan kesempatan peluang istimewa tersebut untuk kita mempertingkatkan lagi ibadah dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu nikmat Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala karuniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa-masa yang mulia, waktu-waktu yang istimewa, bulan-bulan yang keberkatannya lebih daripada bulan-bulan yang lain. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Setiap amalan umat Nabi Muhammad itu oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya dilipat gandakan. Apatah lagi apabila dilakukannya di waktu-waktu dan masa-masa yang mulia. Setidaknya kalau kita merujuk kepada ayat Quran dan juga kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti keterangan yang disampaikan oleh para ulama, setidaknya umat Islam, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu amalan yang dia buat 10 kali ganda pahalanya di sisi Allah. Satu amalan yang dibuat oleh seorang hamba Allah dibalas pahalanya 10 kali ganda. Dalam Al-Quran Allah berfirman, man ja'a bil hasanati, siapa yang melakukan satu hasanah, falahu asyru amthaliha, maka baginya 10 kali ganda pahala daripada amalan tersebut. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dalam membaca Al-Quran, Nabi SAW bersabda, ini membaca Al-Quran antara amalan yang sangat digalakkan kepada kita setiap waktu, wabil khusus di bulan Sya'ban dan juga di bulan Ramadan. Lebih istimewa lagi di bulan Ramadan. Rasulullah SAW kalau di bulan Ramadan, baginda Nabi SAW akan mengkhatamkan Al-Quran. Tiap-tiap Ramadan Nabi khatamkan Al-Quran. Bahkan di tahun terakhir, tahun kewafatan baginda Nabi SAW, Ramadan Nabi yang terakhir, Nabi khatam Al-Quran itu 2 kali. Selalunya sekali, tapi di hari di Ramadan terakhir, baginda Nabi mengkhatamkan Quran itu 2 kali. Ya, masya Allah. Nah, Al-Quran yang dibaca, Nabi SAW sebutkan di dalam hadis, man qara'a harfan min kitabillah, sesiapa membaca satu huruf daripada kitab Allah, maka falahu bihi an hasanah, baginya dihitung satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amthaliha, 1 kebaikan tadi di sisi Allah balasannya 10 kali ganda. Aku tak kata alif lam mim itu 1 huruf, tetapi alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1 huruf, yang bermaksud 3 huruf menjadi 3 kebaikan, menjadi 30 kebaikan. Pahala akan dicatatkan oleh Allah atas seorang hamba tersebut. Masya Allah. Maka oleh itu kita azamkan, niatkan tuan-tuan, di bulan Ramadan yang akan tiba, kita niatkan, azamkan untuk kita rapat dengan Al-Quran. Dan itu eloknya dari sekarang lagi, dari bulan Sya'ban ini, kita sudah mula mendekatkan diri dengan Al-Quran, membiasakan diri dengan Al-Quran. Mohon maaf, mungkin ada di antara kita, di antara jemaah yang mana Masya Allah Ramadan terakhir kali buka Quran itu Ramadan tahun lepas. Mungkin ada yang seperti itu. Maka Masya Allah, sebelum Ramadan tahun ini tiba, mari kita dekatkan diri dengan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada kita untuk mengkhatamkan Al-Quran, memahami Al-Quran, mentadabbur Al-Quran, seterusnya dapat kita mengamalkan isi kandungan daripada Al-Quran. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian selanjutnya, salat yang kita kerjakan tuan-tuan, itu juga kata para ulama pahalanya 10 kali ganda. Kalau salat itu dilakukan secara berjamaah 27 kali ganda. Tapi kalau kita lakukan sendirian, pahala itu ya 1.
Ya, tapi menurut sebahagian para ulama, pahalanya Allah akan tetap berikan 10. Pahalanya diberikan 10. Bukankah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika menerima wahyu salat itu asalnya 50, kemudian dengan perjuangan Nabi memohon kepada Allah agar salat itu diringankan. Salat itu kemudian menjadi hanya 5. Selepas 9 kali Nabi memohon kepada Allah, salat yang asalnya 50 Allah diskon, Allah kurangkan sehingga menjadi 5 salat sahaja. Lalu selepas baginda Nabi mendapatkan 5 salat, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah Subhanahu wa taala, ini la yubaddalul qaulu ladayya. Ketentuan salat 5 waktu ini tak boleh nak dikurangkan lagi. Tak boleh dikurangkan lagi, tetapi kata Allah Subhanahu wa taala, salat yang 5 kali itu pahalanya di sisiku 50 kali salat. 5 kali salat yang dikerjakan itu pahalanya di sisiku adalah 50 kali salat. Karena satu kebaikan dibalas oleh Allah 10 kali ganda. Jadi pahala salat walaupun dia sendirian, pahalanya 10 kali ganda. Ikut kepada hadis dalam Isra Mi'raj. Masya Allah, apatah lagi kalau ianya dilakukan berjamaah, maka pahalanya ialah 27 kali ganda. Dan semakin ramai ahli jemaah di sesuatu surau, di sesuatu masjid, ya, di suatu tempat yang dilaksanakan sholat berjamaah, semakin ramai jumlah bilangan orang yang berjamaah, semakin besar pahala Allah berikan kepada mereka. Karena Rasulullah SAW sabdakan dalam hadis, sholatul rajuli afdalu min sholatil rajulaini. Sholatnya satu orang, sholatnya 2 orang yang berjamaah, sholatul rajulaini fi jamaah, sholatul rajulaini fi jamaah, sholatnya 2 orang lelaki secara berjamaah itu sama atau pahalanya sama seperti atau melebihi daripada pahala 4 orang sholat sendiri-sendiri. 2 orang berjamaah lebih utama daripada 4 orang yang sholat sendiri-sendiri. Wa sholatu arba'atin, sholat 4 orang yang berjamaah itu lebih baik daripada sholat 8 orang yang sendiri-sendiri. Dan 8 orang yang sholat sendiri-sendiri, Rasulullah katakan itu lebih baik daripada 100 orang yang sholat sendiri-sendiri. Masya Allah. Maka jemaah Masjid Nurul Al-Bukhari ini tadi satu shop nih berapa orang? 20 ada satu shop, 25 lebih. Masya Allah. Satu shop, 2 shop, tadi 3, mungkin 3 shop lebih, 4 shop. Masya Allah. Kalau 8 orang berjamaah itu lebih baik dari 100 orang. Bagaimana kalau 100 orang yang berjamaah? Bagaimana kalau 200 orang yang berjamaah? Semakin ramai jamaahnya, semakin besar pahala yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan. Apatah lagi dikatakan tidak ada 40 orang yang berkumpul di satu majelis kecuali di situ ada wali-walinya Allah. Ada kekasih-kekasihnya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah istiqomahkan kita untuk selalu hadir di rumah Allah, hadir melaksanakan sholat secara berjamaah penuh 5 waktu insya Allah. Baik tuan-tuan, puan-puan, nah kebaikan-kebaikan itu oleh Allah dilipat gandakan 10 kali ganda. Ya, 10 kali ganda setiap kebaikan yang kita buat. Ya, sedangkan pahala yang hanya bernilai 1 kebaikan itu adalah amalan yang kita niatkan tapi amalan tadi tak sempat kita buat. Nah, yang bernilai hanya 1 kebaikan itu adalah amalan yang kita niat tapi yang sudah kita niatkan nak buat tapi tak kita buat, maka pahalanya 1 saja di sisi Allah. Ya, man hamma bihasanatin, kata Nabi, siapa berniat melakukan 1 kebaikan falam ya'malha, lalu dia tak buat kebaikan yang sudah dia niatkan tuh, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falahu hasanah, maka Allah kutibat lahu hasanatun kamilah, akan ditulis baginya 1 amal kebaikan yang sempurna. Ya, disebabkan karena niat dia untuk melakukan kebaikan, maka walaupun belum dibuat maka Allah berikan pahala.
Maka Imam An-Nawawi rahmatullah alaih mengatakan ketika mensyarahkan hadis pertama. Hadis pertama, jadi Imam Nawawi beliau menghimpunkan 40 hadis yang kita kenali dengan Arba'in Nawawi. 40 hadis Imam Nawawi yang di dalamnya ada 42 hadis daripada hadis-hadis Rasulullah SAW. Maka hadis pertama di situ kan hadis tentang niat. Nah, Imam Nawawi dalam masa yang sama beliau juga punya kitab syarahnya. Ya. Jadi selain syarah-syarah kitab keterangan daripada 40 hadis Arba'in Nawawi ini, Imam Nawawi sendiri beliau punya syarah sendiri terhadap hadis tersebut. Maka antara yang beliau sebutkan ya, oleh karena ya dalam bab niat itu, oleh karena itu hadirkan niat-niat yang baik. Perbanyakkan niat-niat yang baik, karena satu amalan yang kecil dia akan menjadi besar berpahala di sisi Allah bergantung kepada niatnya. Duduknya kita di masjid baik tuan-tuan, bagus, berpahala. Tapi kalau kita niatkan seperti tadi diumumkan sebelum iqamah, niatkan i'tikaf, dengan kita niat i'tikaf bertambah besar lagi pahalanya di sisi Allah. Ya, kalau kita tak niat i'tikaf, tak dapatlah pahala i'tikaf. Tapi kata ulama dapatlah pahala duduk di masjid. Duduk di tempat mulia, tapi tak dapat pahala i'tikaf. Nah, dengan niat i'tikaf, maka duduknya kita di masjid walaupun sekejap dia akan bertambah besar pahalanya di sisi Allah. Nah, amal kebaikan yang kita buat, ya niat kita melakukan kebaikan, tak sempat kita buat kebaikan tadi, maka masya Allah itu akan dinilai satu pahala di sisi Allah. Tapi kata Nabi, waman hamma bihasanatin, siapa yang niat melakukan satu kebaikan, fa'amilaha, lalu dia buat kebaikan tadi, maka kebaikan yang dibuat itu 10 kali ganda sehingga 70 kali ganda ila ad'afin katsirah, bahkan lipat ganda pahala yang hanya Allah tahu. Nah, ini kata para ulama, maka amalan yang kita sudah niatkan terlebih dahulu lalu kita buat, itu pahalanya boleh jadi lebih besar daripada amal ibadah yang kita buat secara tiba-tiba. Jadi tuan-tuan, nanti di bulan Ramadan tuan-tuan khatamkan Quran, besar pahalanya besar. Tapi kalau hari ini tuan sudah niatkan nak khatamkan Quran, lalu di bulan Ramadan betul kita khataman Quran, itu pahalanya lebih besar daripada saat bulan Ramadan kita baca Quran, sebelumnya kita tak ada niat mengkhatamkannya. Di bulan Ramadan kita infak sedekah, besar pahalanya besar. Hari ini tuan-tuan infak sedekah, pahalanya besar-besar. 70 sehingga 700 kali ganda pahala sedekah. Tapi ketika ya kita sudah niatkan, sebelum saya balik ini saya niat nak bersedekah, niat nak berwakaf, niat nak berinfak. Sebelum Ramadan ini kita niat tiap hari Ramadan aku nak berinfak. Aku niat tiap Ramadan ini adalah tempat-tempat aku nak tajak iftar Ramadan misalkan. Maka amalan yang kita niatkan lalu kita amalkan, itu pahalanya lebih besar daripada amalan yang kita buat secara tiba-tiba. Masya Allah ya, bernaskan, berdalilkan, berdasarkan kepada riwayat yang kita sebutkan, siapa berniat satu kebaikan lalu dia buat, yang dia buat, maka Allah catatkan 10 kali ganda sehingga 70, sehingga pahala yang hanya Allah mengetahuinya. Maka oleh itu tuan-tuan, di awal pagi, tiap-tiap pagi ya, kita hadirkan niat-niat yang baik. Bahkan sebelum tidur kita sudah niat ya, sebelum tidur itu muhasabah. Ya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Begitu kata Sayyidina Umar. Hisablah diri kalian sebelum kalian nanti dihisab di akhirat. Kalau jika sudah di akhirat, maka sudah ketika kita dihisab tak ada peluang lagi kita untuk memperbaikinya. Tapi ketika kita masih di alam dunia ini, kita menghisab diri kita, apa amalan kebaikan kita sepanjang hari ini, kita bersyukur kepada Allah dan kita berdoa kepada Allah agar Allah terima amal kebaikan tadi, serta Allah istiqomahkan kita dalam kebaikan tersebut. Apa amal-amal keburukan yang kita dapati hari ini, kita melakukan keburukan tersebut, maka kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah, azamkan dalam hati tak akan buat keburukan tersebut. Nah, kemudian kita tidur, sebelum tidur kita niatkan hadir, niatkan esok aku akan lebih baik daripada hari ini. Hari ini solat masbuk, esok aku tak masbuk. Hari ini tak sempat duduk majelis ilmu, esok aku niat hadir majelis ilmu. Hari ini tak buat sedekah, esok aku niat nak buat sedekah.
Begitulah sebelum kita tidur atau di waktu bangun tidur kita hadirkan niat-niat yang baik. Karena niat itu akan menjadi kekuatan untuk kita mengamalkannya. Ya, niat itu bahkan Masya Allah, guru-guru kami menganjurkan bukan hanya sebatas niat, tapi sudah dicatat apa yang kita niatkan tuh catat. Jadi sekarang apa yang nak kita buat, misalkan Ramadan tuh catat, tulis. Bahkan kita buat lembar. Kalau di madrasah tuh kita ada lembar muhasabah. Ada kertas lembar muhasabah, kasih itu sholat qobliyah mulai daripada tahajud, witir, tahajud, taubat, hajat, witir, qobliyah subuh, sholat subuh, wirid ba'da subuh, ya, kemudian baca yasin di waktu pagi, majelis ilmu, zuhur, duha, ditulis semua. Kemudian bila malam sebelum tidur kita tengok apa yang kita buat hari ini, kita contoh ini. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ini tak buat, niat besok nak buat. Begitu. Jadi muhasabah supaya memudahkan kita buat, ya, catatan dalam buku atau kita buat catatan di dalam pon kita, sehingga apa? Sehingga dengan memuhasabah tadi maka akan menjadi kekuatan kita menjaga amal-amal kebaikan dan menjadi kekuatan untuk kita meninggalkan amal-amal keburukan. Allah, salah satu nikmat menjadi umat Nabi Muhammad SAW itu oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya apabila seorang manusia itu melakukan dosa dan kesalahan, diriwayatkan Allah berfirman kepada malaikat, tangguhkan penulisan, tangguhkan dahulu penulisan keburukannya. Tunggu. Dalam satu riwayat kasih dia beberapa waktu. Dalam riwayat lain apabila melakukannya di waktu malam, tunggu sampai waktu petang. Artinya 1 hari. Bila dia buat keburukan itu di waktu petang, di waktu pagi, tunggu sampai dia lepas subuh, tunggu sampai subuh, begitu. Ya, apabila seorang hamba tadi melakukan taubat, maka keburukan yang dia buat itu tak akan dimasukkan dalam buku catatan keburukannya. Karena istighfar yang dia buat, karena taubat yang dia buat, karena kebaikan yang dia buat. Akan dicatat itu bila dalam masa 1 hari dia tak bertaubat, dia tak beristighfar, tak mohon ampunan kepada Allah, barulah keburukan itu akan dimasukkan dalam buku catatan amal. Itu pun kalau sudah masuk dalam buku catatan amal akan terpadam lagi, terhapus lagi apabila seorang itu benar-benar taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sungguh Masya Allah nikmat, sungguh agung, sungguh istimewa menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar kalau Nabi Musa alaihi salam merasa cemburu kepada umat Nabi Muhammad dalam peristiwa Isra dan Mi'raj yang saya rasa sudah banyak dikongsikan oleh para guru-guru kita. Di antara yang mungkin jarang disebutkan ialah perjumpaan Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Perjumpaan Nabi Muhammad dengan Nabi Musa selalu yang kita ingat saran Nabi Musa menyarankan kepada Nabi Muhammad agar memohon keringanan kepada Allah, sholat yang 50 minta dikurangkan kepada Allah karena umatmu tak akan mampu. Itu sering kita dengar. Nah, dalam kitab Sahih Bukhari disebutkan ketika perjumpaan dengan Nabi Musa itu 2 kali berlaku, ketika naik ke langit dan juga ketika turun daripada selepas berjumpa dengan Allah. Nah, cerita yang meminta Allah ringankan sholat itu adalah ketika Nabi turun, ya, selepas mendapatkan wahyu sholat. Ketika Nabi naik, ketika Nabi naik jumpa dengan Nabi Musa alaihi salam melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Nabi Musa menangis. Nabi Musa menangis, ya, menangis. Lalu ditanya oleh malaikat Jibril, kenapa Nabi Musa alaihissalam itu menangis? Maka kata Nabi Musa alaihissalam, aku menangis karena sedih dan terharu. Ada manusia yang datang, yang umurnya lebih muda daripadaku, datang ke alam dunia terakhir setelahku, kemudian berdakwahnya hanya sekejap saja kepada umatnya, tapi umatnya dia lebih banyak daripada umatku. Yang membuat Nabi Musa sedih itu karena umatnya Nabi Muhammad itu lebih banyak jumlahnya daripada umat Nabi Musa alaihi salam. Ya, Masya Allah. Dan juga penduduk surga nanti akan lebih banyak, akan penduduk surga, ya, separuh dan ataupun 2/3 daripada penghuni surga adalah umat Nabi Muhammad, dan juga umat Nabi Muhammad akan masuk surga lebih dulu daripada umat-umat terdahulu. Itu yang membuat Nabi Musa alaihissalam cemburu. Bahkan dalam sebahagian riwayat lain dinyatakan
Nabi Musa pernah memohon kepada Allah agar dijadikan salah seorang umatnya Nabi Muhammad. Nah, ya, Nabi Musa ulul azmi minar rusul. Nabi Musa itu adalah salah satu daripada ulul azmi minar rusul. Nabi yang memiliki ketabahan, kesabaran dalam dunia dakwah. Dan itulah hikmahnya kenapa Nabi dijumpakan dengan Nabi Musa. Ya, kalau kita tengok apa hikmahnya Nabi berjumpa dengan Nabi Adam? Karena Nabi Adam adalah Abul Bashar. Nabi Muhammad berjumpa dengan Nabi Yahya, dengan Nabi Isa. Masya Allah, karena Nabi Isa dan Nabi Yahya ini dua nabi yang diusahakan oleh kaumnya akan dibunuh. Begitu juga dijumpa dengan Nabi Yusuf, dakwah, Masya Allah, ujiannya juga berat. Ya, diuji dengan dipenjara beberapa tahun. Masya Allah, dan nanti umat Nabi Muhammad di akhirat, di surga, tampannya seperti tampan Nabi Yusuf alaihi salam. Berjumpa dengan Nabi Musa karena Nabi Musa diuji oleh Allah dengan ujian lebih berat. Ya, tak kalah beratnya. Makanya itu hikmah kan, Nabi Muhammad itu ketika di Isra dan dimi'rajkan, seperti kata para ulama, berlaku pada Amul Hazan, tahun kesedihan. Sedih karena baginda Nabi ditinggal wafat istri tercintanya Sayyidah Khadijah. Sedih karena di dalam minggu yang sama, 3 hari selepas kewafatan Sayyidah Khadijah, wafat pula pamannya baginda Nabi Abu Talib. 2 orang ini wafat, maka orang-orang kafir Quraisy lebih leluasa lagi menzalimi baginda Nabi, mengganggu, ya, mengkacaukan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, maka baginda Nabi akhirnya diminta melakukan hijrah ke kota Taif. Di Taif pula baginda Nabi diusir oleh orang-orang Taif. Maka asbab itu Nabi sedih kenapa? Karena baginda Nabi diuji dengan ujian yang berat. Sedih kenapa? Karena pintu dakwah tertutup. Ya, maka Allah Subhanahu wa taala jumpakan dengan nabi-nabi khusus di langit pertama sampai langit ke-7. Allah nak bagi tahu bahwasanya nabi-nabi yang lain pun dapat ujian yang sama. Ya, dapat ujian yang sama. Makanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam diuji, ya, dapat dihina, dihina, kemudian dizalimi oleh orang kafir Quraisy, apa kata baginda Nabi? Laqad udhiya Musa aktsara min dzalik. Musa lebih banyak lagi, ya, Nabi Musa lebih banyak lagi disakiti oleh kaumnya daripada apa yang kaumku buat kepadaku. Itu salah satu hikmahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dijumpakan dengan nabi-nabi tersebut. Ya, makanya makanya ini salah satu supaya kita ini bersyukur, tuan-tuan. Mungkin kalau tuan-tuan ada yang oleh Allah diuji satu penyakit, sering-seringlah datang ke hospital. Tengok di hospital tuh orang-orang ramai yang sakit, bahkan lebih teruk daripada penyakit yang menimpa tuan-tuan. Untuk apa? Tujuannya supaya kita bersyukur, bersabar dan bersyukur. Ternyata orang lain diuji oleh Allah dengan ujian yang tak kalah atau bahkan lebih daripada ujian yang menimpa kita. Kan itu yang Rasulullah ajarkan kepada kita dalam urusan kebaikan. Tengok orang yang lebih banyak kebaikannya dari kita agar kita semangat untuk melakukan kebaikan. Ya, tapi kalau dalam urusan dunia, termasuk dalam urusan ujian, kita tengok orang yang lebih teruk daripada kita supaya kita lebih bersyukur dan bersabar. Nah, itu hikmah perjumpaan baginda Nabi dengan nabi-nabi terdahulu. Nah, ketika Nabi berjumpa dengan Nabi Musa, Nabi Musa alaihi salam, ya, Nabi Musa alaihi salam sedih kenapa? Karena Masya Allah umatnya Nabi Muhammad, ya, sedih terharu karena umat Nabi Muhammad diberikan karunia-karunia yang istimewa oleh Allah. Nah, di antara salah satu karunia istimewa Allah itu antaranya, tuan-tuan, adalah pahala yang besar. Apatah lagi di waktu-waktu yang mulia, termasuk bulan Sya'ban itu, tuan-tuan. Jadi bulan Sya'ban ini termasuk bulan yang istimewa, bulan yang agung. Nabi SAW di bulan Sya'ban banyak ibadah puasa lebih daripada bulan yang lain. Riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, tidak ada dalam 1 tahun, tidak ada bulan dalam 1 tahun Nabi lebih banyak puasanya daripada puasa sunnah baginda Nabi di bulan Sya'ban. Bahkan hampir penuh 1 bulan baginda Nabi berpuasa di bulan Sya'ban. Ya, seorang sahabat pernah bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kenapa baginda Nabi di bulan Sya'ban lebih banyak puasa dari bulan lain? Bahkan kami hampir kira Nabi itu puasa penuh 1 bulan. Maka kata baginda Nabi, jawaban baginda Nabi dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Sya'ban syahrun yaghfulu anhun nas. Sya'ban ini merupakan bulan ramai manusia lalai daripada bulan Sya'ban. Lalai daripada kemuliaan bulan Sya'ban. Lalai daripada kelebihan bulan Sya'ban. Ya,
Kenapa? Karena bulan Sya'ban baina Rajab wa Sya'ban, baina Rajab wa Ramadan. Karena dia jatuh di antara bulan Rajab dan Ramadan. Bulan Rajab, bulan mulia, Asyuril Hurum, bulan Isra Mi'raj, sehingga orang berbondong-bondong semangat untuk melakukan ibadah kepada Allah. Ramadan apatah lagi, pahala dilipat gandakan, sunnah jadi wajib, wajib 70 kali ganda. Ada Lailatul Qadar pula, ada ampunan Allah, ada rahmat Allah, ada kelepasan daripada neraka Allah. Maka di 2 bulan ini manusia ibadahnya lebih daripada bulan-bulan yang lain. Tapi bulan Sya'ban kurang ibadahnya. Banyak lalainya kata baginda Nabi. Maka baginda Nabi berpuasa di bulan Sya'ban karena bulan Sya'ban ini ramai manusia lalai. Nabi nak bagi tahu bahwa Sya'ban ini kemuliaannya tak kalah dengan Ramadan dan juga dengan Rajab. Walaupun memang dia dari segi kemuliaan memang di bawah, tetapi Nabi nak bagi tahu Sya'ban juga ialah bulan mulia. Sya'ban ialah bulan mulia. Makanya dipilih oleh Nabi sebagai bulan untuk Nabi puasa. Bahkan dikatakan Sayyidatuna Aisyah itu tuan-tuan, biasanya selalunya beliau nak qadha puasa Ramadan, itu beliau qadhanya di bulan Sya'ban. Qadhanya di bulan Sya'ban. Kenapa? Karena nak temankan baginda Nabi berpuasa. Ya, karena nak temankan baginda Nabi berpuasa. Jadi selama 10 bulan Sayyidatuna Aisyah fokus masa dia ya, untuk khidmat kepada Nabi SAW, dan di bulan Sya'ban itulah waktu yang digunakan beliau untuk mengqadha puasa. Untuk muslimat pastikan jangan sampai Ramadan ini tiba kecuali qadha puasa kita sudah dibayar. Qadha puasa kita sudah ditunaikan. Muslimin juga sama ya, yang ada anak-anak perempuan, anak-anak dara, pastikan mereka juga mengqadha puasanya sebelum Ramadan tahun ini tiba. Kemudian Nabi melanjutkan, Sya'ban itu bulan Nabi puasa karena Sya'ban itu merupakan bulan ramai manusia lalai. Lalu Nabi katakan, wa syahrun turfa'u fihil a'mal. Sya'ban ini bulan amalan kita dilaporkan kepada Allah. Bulan Sya'ban bulan ada di mana amalan kita dilaporkan kepada Allah, dan aku ingin saat amalanku diangkat kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala catitkan aku dalam golongan orang yang puasa. Ya. Berkenaan tentang diangkatnya amal ini tuan-tuan, diangkat atau dilaporkan amalan kita, maka ada amalan itu yang dilaporkan tiap-tiap hari. Dalam riwayat tiap pagi dan petang. Tiap pagi dan petang. Malaikat, ada malaikat penjaga malam, malaikat penjaga siang yang mencatat amal-amal kita, menerima laporan amal-amal kita, lalu dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap hari pagi dan petang. Kemudian yang kedua, ada laporan amal kita tiap-tiap 1 minggu. Ini juga 2 kali dalam 1 minggu, yaitu tiap hari Isnin dan tiap hari Khamis. Hari secara khusus untuk hari Khamis, ada hadis dari Nabi SAW. Saat Nabi ditanya kenapa Nabi puasa hari Isnin, Nabi kata itu hari aku lahir. Kenapa Nabi puasa hari Kamis? Kata Nabi karena hari Kamis itu hari di mana amal ibadah seminggu diangkat kepada Allah, dan aku ingin saat amalku diangkat aku tergolong dalam orang yang puasa. Kemudian ada diangkat, dilaporkan amal kita tiap-tiap tahun, dan itu berlaku di bulan Sya'ban. Berlaku di bulan Sya'ban, yaitu lebih spesifiknya lagi berlaku di malam nisfu Sya'ban. Ya, malam nisfu Sya'ban. Maka oleh itu tuan-tuan, mari kita gunakan ya detik-detik akhir daripada buku catatan amal kita di bulan Sya'ban. Kan amalan kita nisfu Sya'ban diangkat. Nah, sebelum nisfu Sya'ban ini pastikan penuh kebaikan-kebaikan kita. Di awal Sya'ban nanti selepas tengah Sya'ban, buku catatan amal baru kita pun isi dengan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan awal catatan kita baik, akhir catatan baik, di tengah-tengah itu kalau ada yang tak baik, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah, ditutupi. Nah, aib-aib kita diganti dengan kebaikan. Nah, itu harapan kita tuan-tuan. Makanya Rasulullah SAW amat ambil berat ya untuk apa? Memuliakan daripada bulan Sya'ban. Dan selain itu juga kata ulama, kenapa Nabi itu puasa di bulan Sya'ban? Sebagai latihan persediaan menuju bulan Ramadan. Nah, di bulan Ramadan ibadah utamanya ibadah puasa. Bukan sehari 2 hari, sebulan.
Kalau ada jenis-jenis seperti kita tuan-tuan yang kadang mungkin sepanjang tahun tak berpuasa, banyak tak puasanya, khawatir masuk Ramadan tak buat persediaan dulu, tak buat pemanasan dulu. Kalau orang bersukan kena buat apa, pemanasan dulu kan istilah dia, pemanasan dulu. Kalau tak masuk padang terus cedera dia. Orang yang apa tuh tinju pun macam itu juga. Ada round pertama, kedua, ketiga. Kalau dia sudah buat persediaan, sudah buat pemanasan, insya Allah masuk ring itu, masuk ya di pentas itu, maka dia akan ada kekuatan untuk menyelesaikan 3 pusingan. Tapi kalau tidak, pusingan pertama dia sudah jatuh, sudah tumbang. Maka seperti itulah gambarannya tuan-tuan, ya, dengan puasa di bulan Ramadan Sya'ban ini sebagai persediaan agar kita lebih memaksimalkan puasa kita di bulan Ramadan. Walaupun letih, walaupun lapar, walaupun dahaga, walaupun cuaca panas, tapi karena kita sudah terbiasa puasa sebelumnya, sehingga ringan kita untuk tetap hadir berjamaah, untuk tetap hadir banyak baca Quran, untuk tetap buat amal-amal kebajikan, termasuk tetap dapat bekerja dengan lebih baik. Puasa tak dijadikan alasan untuk bermalas-malasan. Puasa tak akan dijadikan alasan untuk tak hadir berjamaah, tak mencari nafkah. Ya, kenapa? Karena sudah terbiasa puasa sebelumnya. Maka oleh itu tuan-tuan, mari kita niatkan di bulan Sya'ban yang berbaki ini, kita buatkanlah puasa. Kalau tak puasa pun, kurangkanlah makan kita, mulai dikurangkan daripada hari-hari yang lain. Tapi yang terbaiknya ialah berpuasa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Dan bukan hanya puasa saja tuan-tuan, kata para ulama, Nabi berpuasa di bulan Sya'ban sebagai persediaan Ramadan. Ini menunjukkan apa amalan-amalan yang akan kita buat di bulan Ramadan dilatih di bulan Sya'ban. Ramadan puasa, di Sya'ban banyak puasa. Ramadan kita kena dekat dengan Quran, di Sya'ban kita mula baca Quran. Di Ramadan kita kena banyakkan sedekah, di bulan Sya'ban sedekah kita dilebihkan dari bulan yang lain. Di bulan Ramadan kita ada sholat tarawih, maka qobliyah ba'diyah, sholat-sholat sunnah kita usahakan dilebihkan daripada hari-hari yang lainnya. Inilah salah satu usaha persediaan kita, mudah-mudahan menjadi kekuatan untuk menjadi Ramadan kita tahun ini lebih baik daripada Ramadan sebelumnya, insya Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita di bulan Rajab, Allah jumpakan kita dengan Ramadan, dijumpakan dalam keadaan Allah membantu menolong kita, mengistiqomahkan kita dalam kebaikan dan menjauhkan kita daripada segala keburukan. Dan ketika Ramadan berakhir, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang yang diampunkan dosa-dosanya seperti bayi yang baru dilahirkan. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap ridha Allah, setakat itu yang boleh dikongsikan pada kesempatan pagi hari yang mulia ini. Mudah-mudahan sedikit yang dikongsikan bermanfaat, khasnya untuk diri saya sendiri, amnya untuk tuan-puan sekalian. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan untuk kita mengamalkannya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebelum mengakhiri majelis ini, ucapan jazakumullah khairan katsira, jutaan terima kasih diucapkan kepada pihak pengurusan masjid yang sudi menjemput, memberi ruang dan peluang kepada kami untuk kesekian kalinya dapat hadir berjamaah dan juga berkongsi ilmu dengan para jemaah di sini. Mudah-mudahan insyaallah panjang umur, kita jumpa lagi di masa yang akan datang. Amin ya Rabbal alamin. Kemudian sebelum mengakhiri majelis ini tuan-tuan, untuk makluman tuan-tuan, di luar sana kita ada buat jualan amal. Ya, jualan amal, membeli sambil menderma. Ada beberapa produk kita bawa, ada madu tualang, ada susu kambing, ada kopi. Ya, kopi itu ada beberapa macam, ada kopi kunyit hitam, kopi saca inci. Boleh tengok nanti di luar, boleh tuan-tuan memilikinya, membeli sambil menderma. Sebagian daripada keuntungannya insya Allah akan kita gunakan untuk kos operasional madrasah. Ya, untuk kos operasional madrasah. Dan juga di belakang ada tabung infak bagi tuan-tuan yang berhajat membantu perjalanan madrasah kami, boleh masukkan dalam tabung yang disediakan. Sedikit banyak infak tuan-tuan amat kami hargai, dan mudah-mudahan Allah membalasnya dengan pahala yang berlipat ganda. Kemudian terakhir, kita juga saat ini sedang meneruskan
pembinaan. Nah, ini gambar terbaru 9 Januari 2026. Alhamdulillah yang putih itu dah siap lah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasaan di belakang itu ada yang binaan yang putih sudah siap, hanya tingkap saja dengan pintu belum. Kemudian ini ada 2 ruangan lagi kita nak siapkan. Baru tiang-tiang kita naikkan, ada 2 ruangan lagi yang kita perlukan. Ya, maka bagi tuan-tuan, puan-puan yang berhajat nak membantu pembinaan madrasah, boleh berhubung dengan kami atau dengan pelajar di luar. Boleh tuan-tuan buat wakaf. Di depan ini ada kupon wakaf, satu kupon dia RM RM50 sahaja. Tuan-tuan niatkanlah wakaf, ambil wakaf ini, niatkan wakaf untuk diri kita. Elok lagi niatkan wakaf untuk mak ayah kita, sama ada mak ayah yang sudah tiada ataupun mak ayah yang masih ada. Insya Allah mudah-mudahan kalau mereka yang sudah tiada, Allah sampaikan pahalanya kepada mereka. Allah angkat ya adab kuburnya, Allah jadikan kubur mereka dengan nikmat kubur insyaallah. Yang bagi mak ayah kita yang masih ada, mudah-mudahan Allah berikan sehat afiat kebaikan kepada mak ayah kita yang kita niatkan wakaf untuk mereka, dan insyaallah keberkatannya Allah akan sampaikan kepada kita insyaallah ya. Jadi bagi tuan-tuan yang berhajat nak buat wakaf tadi, boleh buat secara tunai, boleh buat secara online. Ada nomor account, ada scan QR kita sediakan. Tuan-tuan boleh buat hari ini balik rumah terus, atau boleh buat nanti nak tunggu nisfu Sya'ban boleh, atau elok lagi ambil dulu lot wakaf nih, nanti tuan buat tiap-tiap malam di bulan Ramadan. Tiap-tiap malam Ramadan, malam pertama madrasah mana, malam kedua madrasah mana, malam ketiga madrasah mana. Termasuklah boleh ambil salah satunya 1-2 malam tuh boleh wakaf tuan-tuan salurkan untuk pembinaan madrasah kami. Ya, nanti boleh ikuti perkembangan update perkembangan madrasah di Facebook kami yang ada dalam kupon wakaf. Baik, terima kasih. Itu saya yang dapat dikongsikan. Yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada diri kami. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Ya qadhiyal hajat, ya mujibad da'wat, ya rafi'ad darajat. Iqdi hawaijana, ya Allah tunaikan segala hajat-hajat kami. Hajat mak ayah kami, hajat guru-guru kami, hajat madrasah kami Darul Ansar, hajat madrasah sahabat-sahabat kami, dan hajat mereka ya Allah yang membantu dan memudahkan urusan madrasah kami. Mudahkanlah urusan dunianya, mudahkanlah urusan akhiratnya. Istajib du'ana bijahi nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Jazakumullah.